Kiciu? Hej! Kochanie! Kochanie! Ej, koteczko! Tak? Cześć! Popatrz tutaj na mnie. Tutaj! Co? Telefon ci przeszkadza? Co? Ej! No? Powiedz cześć do tatusia. Powiedz cześć do tatusia. No. Uśmiechniesz się? Uśmiechniesz się? Tak? O ty! O ty! Kuci, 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 kuci. Kuci, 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 kuci. Ty? Ty? No? Uj, ty, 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 ty. Uj, ty, ty. A, ty, ty, ty. Pokaż, jak ładnie kopiesz nogami, no? Pokaż. Ale ładnie. No? Mocno kop. Mocno. Mocno. A ty. A ty. Pochwal się, że kupę zrobiłeś, co? No? Chcesz pokazać tacie? Nie, nie będziemy pokazywać. Nie, tylko nie tobie. Ty. A co to za mina? Co to za mina jest? Co to jest za minka? Ojej, idziemy jeść? Co? Co? Co się dzieje? Jeść idziemy, jeść idziemy. No, powiedz pa. Pa, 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 pa.